Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk. Röportajlarımızı kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Öncelikle Eko Haber'in yeni yapılanması için görüşlerinizi alabilir miyiz? Evet. Açıkçası köklü bir gazete. Bununla ilgili yeni bir oluşuma girmiş olmanız çok güzel, çok da keyifli, çok da güvendiğimiz kişilerin kontrolünde gidiyor. Bu anlamda kutlarım. Özgün, güvenilir haber noktasında ve kendi özel konusunda çok da başarılı bir gazete. Bu anlamda dediğim gibi kutlarım. Başarınız bol olsun, okuyucunuz bol olsun. Teşekkürler başkanım. Başkanım, Mimarlar Odası Bursa Şubesi olarak pandemi sürecinde yoğun bir çalışma temposu gerçekleştirdiniz. Bu dönemdeki çalışmalarınız hakkında kısa bir bilgilendirmede bulunur musunuz? Evet. Şimdi biz pandemiyle birlikte hiç kesintiye uğratmadık çalışmalarımızı. Her daim odanın açık olması gerektiğini de düşündük. Hiç kapatmadık dediğim gibi. Personel çalışma şeklinde bir revizyona gittik ama tüm faaliyetler devam etti. Üyelik anlamındaki tüm işlemler de devam etti. Hatta kolaylaştırıcı noktaya getirdik. Birçok evrağı odaya gelip fiilen alırken kişiler online bilgisayar başından alır hale geldiler. Online proje kontrolü de verdik arkadaşlara. Dedik ki odaya gelmeden projelerinizi kontrol ettirebilir, ilgili sicil durum belgelerinizi alabilirsiniz dedik. Tabii bu anlamda bu devam ederken bir tarafta da işte haksız rekabet, bir takım etkinlikler noktasında neler olabilir? Bunun kurgusuyla hep uğraştık. Özellikle online konuklar çok kabul ettik. Gençlerimiz çok fazla takip ediyor, çok da talep geliyor. Meşhur mimarları aldık ara ara programlara, bunları konuk ettik. Çok güzel söyleşiler çıktı. Bursa'ya ait bir takım soru gibi güzel bir şey oluşturduk. Her akşam bir soru sorduk. Bursa'nın belli mimari bölgesini sorup burası neresi dedik. Bazen mimarını sorduk, bazen eseri sorduk. Hem mimarların biraz kültürel yapısına ufak bir değinme olmuş oldu. Hem de akşamları özellikle pandeminin en yoğun olduğu dönemde mimarlara böyle sosyal medyada keyifli bir uğraş vermiş olduk. Tabii merkezle olan ilişkilerimiz bu anlamda onlarla paylaştık. Planladıklarımızı paylaştık. Kendi genel kurulumuz için ne hazırlık yapıyoruz onları paylaştık. Toplantılarımız hep devam etti. Biz üyelerle fiili tüm çalışmaları onların güvenliği açısından online ortama taşıdık ama belediyelerle çok bir araya geldik açıkçası. Bir takım kurgular için hep beraberdik. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Durmadık açıkçası. Hep devam ettik. Anladım başkanım. Başkanım, oda olarak Bursa'daki kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşlarıyla yakın ilişki içerisindesiniz. Bu konuda ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz? Nasıl çalışmalar oluyor? Şimdi biz yönetime gelince misyonumuz zaten bu kente hep beraber katkı koyalım. Bu işin yerel idaresinde kim varsa temasa geçelim mottosuyla hareket ettik. Bu anlamda tüm belediyeleri ziyaret ettik aslında. Olabildiğince geniş çaplı bir ziyaret ortamımız olmuştu. Hepsine de birlikte işbirliğine girelim, birlikte Bursa'yı kurgulayalım, büyük projelerde birlikte hareket edelim olduk. Hatta birçok önemli, kente dair önemli projeyi yarışma usulü elde edelim. Doğru bir proje çıksın, doğru bir çalışma yürütmüş olalım. Eşit fırsat yaratalım hem meslektaşlar için hem de çıkan ürünler kente daha yakışır, daha güzel sonuçlar olacak dedik. Bu anlamda hepsine koyduk, teklifimizi koyduk. Bu tekliflerden bir tanesi Büyükşehir'e yaptığımız işte birlikte çalışalımın arkasından gelen Hanlar Bölgesi protokolü oldu. Biz Hanlar Bölgesi'ni Bursa'nın UNESCO Miras Listesi'ne yer alan çok değerli bir bölgeyi Büyükşehir Belediyesi ile ortak çalışıyoruz. Çok değerli üyelerden oluşan bir komisyon kurduk. Hem içinde akademisyen var hem de bu bölgeyi UNESCO Miras Listesi'ne götüren alan başkanı Neslihan Dostoğlu var. 2 üniversiteden akademisyenler var. Serbest piyasada bu işi yapan meslektaşlar var. Çok güzel bir komisyonla şu an Hanlar Bölgesi parça parça etap çalışılıyor aslında. İşte Ertuğrul Bey Meydanı'ndan, Cumhuriyet Caddesi'nden zaman içinde Hanlar'a kadar gelecek bir kısım çalışılıyor. Bu anlamda Büyükşehir'i de bize adım atması açısından olumlu buluyoruz. Doğru yaklaştığını düşünüyoruz. Hep söylerim ben, akıllı idareci mutlaka akademik çevreyi yanında tutması gerekir. Çünkü bu işin tarafı, bilen tarafın yanına almak kıymetlidir. Biz özellikle imar ve şehir planlaması konusunda en bilen odalardan biriyiz. Öncü odalardan biriyiz. Bu anlamda her türlü çalışmaya, ortak olmaya, çalışma anlamda, kent anlamında hazırız. Önemsedik ve pandemi sürecinde de işte bu çalışmalarla ilgili Büyükşehir'le de bir araya çok geldik. Kentsel dönüşüm konusuyla ilgili de bir araya geldik. Hiç durmadık açıkçası. Başkanım, Hanlar Bölgesi'nden devam edelim. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş da geçtiğimiz günlerde düzenlediği basın toplantısıyla bu müjdeyi verdi Hanlar Bölgesi'ndeki çalışmayı. Siz nasıl bir Hanlar Bölgesi hayal ediyorsunuz ya da nasıl bir Hanlar Bölgesi ortaya çıkacak bu çalışmadan sonra? Sizin öneriniz ne oluyor oda olarak?
Şimdi Hanlar bölgesinin yayalaştırılması ve turizm olarak ciddi edere kavuşması hedefleniyor. Zaten bilinen çok da keyifli bir bölge. Bizim özümüzü, kültürümüzü yansıtan çok değerli bir bölge. Bursa'nın merkezi, Bursa'nın ilk oluşumu, ticari kısmın en canlı olduğu, ezelden beri gelen çok da güzel yapılaşmanın olduğu en değerli bölgelerimizden biri. Şimdi bu bölgenin tabii turizme açılması, işte Avrupa'da birçok örneği var, ülkemizde birçok örneği var. Turistlerin özellikle bu bölge için bu şehre gelmesi de çok kıymetli. Bunu bu hale getirmek için işte yayalaştırılması, biraz daha öne çıkartılması ve burada tescil ve tarihi kimlik niteliğinde özgün olan tüm yapıların gezilebilir, seyredilebilir olması önemli. Bir takım aksları daha öne çıkarmak, bir takım binaları daha öne çıkarmak esas. Şimdi bu anlamda biz projenin niyetini çok olumlu buluyoruz. Dolayısıyla odamızda da kurduğumuz bu anlamda duayen ekiple belediyenin de bu işte ilgili birimi çok aktif çalışıyor. Çok da güzel, değerli mimar meslektaşlarımız var orada. Güzel sonuç çıkaracaktır. Biz burada turistik olarak sadece Hanlar bölgesini görmeye gitmek üzere Bursa'ya gidiyorum diyen insanların çoğalmasını bekliyoruz aslında. Biz Bursalı olarak en sevdiğimiz bölgelerden biri. Hepimizin, annelerimiz, biz aklımıza çarşı deyince koşa koşa gittiğimiz bir bölge. Şimdi buranın nitelik olarak tarihi kimlik açısından da ortaya çıkması gündemde. Daha da keyifli, daha da turistik bir kimliğe kavuşacak. Bu anlamda açıkçası güzel bir süreç izleniyor. Dediğim gibi yayalaştırılması, turistik niteliğinin çoğaltılması esas. Bir takım atıl kalmış bölgelerin tekrar canlanması, hanların tekrar canlanması, oradaki bazı yapıların tekrar ortaya çıkması gerekli. Bu anlamda işte belediye gereğini yapıyor, bizim komisyonda desteğini veriyor. Dün de gene aynı konuda toplantımız vardı. Gene Ertuğrul Bey Meydanı'nı konuşuyoruz. Hem bölgeyi canlandıracak hem de işte bir durak niteliğinde olabilecek bir meydan kurgusu var şu an Ertuğrul Bey Meydanı ile ilgili. Güzel bir çalışmanın içindeyiz. Ben odayla birlikte çok iyi bir sonuca ulaşacağını düşünüyorum bu projenin. İnşallah. Başkanım, ideal bir şehir ve şehircilik çalışmaları için diğer kurum ve kuruluşlara bir çağrınız olur mu? Olur tabii. Şimdi imar bir kente en çok zararı veren konu. Kente en çok ortaya çıkartan da bir konu. Bursa çok dinamik, çok hareketli bir kent. Hem ticareten hem ekonomik olarak hem de sosyolojik olarak çok da gelişim içinde. Göç de alan bir tarafı var. Dolayısıyla kentin kontrolsüz büyümesi bize çok negatif sonuçlara da neden olabiliyor. İşte trafik yükü oluyor, çarpık yapılaşma oluyor, birçok sıkıntılı noktaya gidebiliyor. Ama doğru bir planlama, doğru bir kurguyla tüm bu kaoslar yönetilebilirse eğer çok da yaşanılabilir, çok da tercih edilebilen bir şehir olur. Bu anlamda işin en başında, en temelinde planlamada akılcı davranmak çok önemli. İşte bu akılcılık noktasında işi bilenlerin sürece dahil edilmesi, masa başında kurguların çok ideal yapılması, doğru analizlerin yapılması, doğru tespitlerin yapılması önemli. Doğru bir kent için mutlaka yerel idarelerin biraz siyasi baskılardan uzak, tamamen kente yönelik hareket etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca siyasi erke, işte yerel idareye destek verecek tüm bilenlerin, tüm ilgililerin de elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyoruz. Biz işbirliklerini çok önemsiyoruz. Herkes kendi alanında çok ciddi uzmanlığa sahip. Mesela Jeoloji Mühendisliği Odası'nın çok önemli çağrısı vardı. İşte hiçbir fay hattına dikkat edilmeden planlar yapılıyor. Bu da çok önemli bir şey. Faya da dikkat edilecek, tarıma da dikkat edilecek ama bir tarafta da büyüyen kente de cevap verecek. Yeni planlar, yeni imar belki bölgeleri oluşturulacak, doğru çalışma yapılacak. Bunu masa başında önce kurgulayıp bu anlamda harekete geçmek ve ilgililerle çok önemli aslında. Dolayısıyla biz iyi bir kentte ulaşım sıkıntısı olmayan, her yerde çarpık yapılaşma olmayan, iyi bir altyapısı olan kent anlıyoruz. Altyapısı açısından da gelişmeye ihtiyacı olan çok bölgesi var Bursa'nın. İşte altyapı sıkıntısı yüzünden en ufak bir selde nasıl afete dönüşebildiğini de görüyoruz. Evet, çok ciddi çalışıyor belediyelerimiz. Hepsi kendi özelinde ciddi bir hareket halindeler ama biraz daha farklı kurumları da süreçlere sokmak gerekiyor diye düşünüyorum. Anladım başkanım. Başkanım, mimar bakış açısıyla bugünkü Bursa'dan memnun musunuz? Gelecekte nasıl bir Bursa hayal ediyorsunuz? Şimdi mimar bakış açısıyla çok da mutlu olduğumu söyleyemem. Yeşili çok az diye düşünüyorum. Açıkçası parkı, meydanı çok az diye düşünüyorum. Meydan biz mimarlar için önemli bir şehir öğesi. Bursa'da
boş alanlarımız çok az. Mesela çok yakınımızda Mihraplı Parkı var. Kurgu itibariyle düşünen için bence çok iyi bir katkı olmuş Bursa'ya. Hepimizin kaçmak için, hiç şey de fark etmeden, ekonomik yapı, işte sosyolojik yapı fark etmeden hepimizin kaçak yeri, uğrak yeri oldu. Şimdi bunun gibi çok büyük, hepimize toplanma alanı veren, çok fazla yeşili içinde barındıran bölge yok Bursa'da. Kısmen bir takım yerlerde bazı projeler var ama hazır park olarak konumlanmış, hazır yeşil olarak konumlanmış birçok yere en ufak fırsatta, bunu hiçbir siyasi şey ayırmadan söylüyorum, hemen nasıl imar adasına dönüştürebiliriz, hemen nasıl yapılaşmaya açabiliriz kurgusu oluyor. Yani biraz artık kişisel rantlardan uzaklaşmak gerekiyor. Kent adına biraz vizyoner bakmak lazım. Meydanların, yeşilin, kent içinde çoğaldığı bir yaklaşım istiyoruz. Bir tarafta da şunu görüyoruz mesela, nitelikli bir takım aksları var kentin. O akstan o kadar ciddi imarlar veriliyor ki, o kadar ciddi imar nitelikleri veriliyor ki çok sık, çok yoğun bloklara, çok sık yapı yoğunluğuna dönüşüyor. Biz biraz emsalde çok bonkörüz açıkçası. En istemediğimiz yerde çok ciddi yapılaşmaya dönüştürüyoruz. Bunlar bizi çok rahatsız ediyor. Ben şimdi ismen zikretmeyeceğim. İşte Yalova yolundan tutun da ormanın dibine kadar burada çok ciddi bir yoğunlukla konut yapıldı. Bizi üzüyor açıkçası. Biz artık yeşili arar olduk. Yani uzaktan yeşil göremez hale geldik. Biraz kent yöneticilerinin bu anlamda hassas olması gerekiyor. Kişiler özelinde, meclisler özelinde kalmaması lazım. Aslında belki böyle kentin bir anayasası olup hiç dokunulamaz, asla kıyma gidemez bölgeleri ilan etmek lazım. Yoksa iyiye gitmiyoruz, çok fazla iyi gitmiyoruz. Her yer beton ettik. Biz meslektaş olarak, mimar olarak beton yapıyoruz, proje üretiyoruz vesaire ama hepimiz bu kadar yoğun yapılaşmadan, belki ihtiyaç olmayan yapılaşmadan rahatsızız. Doğru bir politika izlenmesi gerekiyor bu anlamda. Bu anlamda Bursa'da devam eden kentsel dönüşüm çalışmaları hakkında neler söylemek istersiniz? Şimdi Bursa'da şu an halihazırda çok aktif devam eden bir kentsel dönüşüm olgusu yok. Geçmişte 3 sene kadar önce çok yoğun halde devam ediyordu. Biz Mimar Odası olarak da kente çok da uygun olmadığını düşündüğümüz için proje bazlı hiç ayırmadan ciddi hukuksal mücadele de başlatmıştık. Yanlışını süreç içinde göreceğiz. Gitmeyelim bu yanlışa da demiştik, uyarmıştık. Ama süreç başladığında tabii farklı inisiyatifler alındı bu anlamda. Çok da kontrolsüz bir yapılaşma oldu. Şu an hiç istemeyeceğimiz bölgelerde o kadar nüfus artışı oldu ki altyapısı yetersiz, yolu yetersiz birçok mahalle 2,5 kat nüfusa ulaştı. Bence çok sakıncalı. Biz süreç içinde bunun sıkıntısını göreceğiz. Çok büyük hatalar yapıldı ama şu an bu saatten sonra Bursa kaçak yapının da işte çöküntü alanlarında bol olduğu bir kent. Bu saatten sonra çok doğru bir anlayışla buraya yaklaşmak gerekiyor. Daha insancıl, daha sosyolojik, daha kente uygun kentsel dönüşümler istiyoruz. Kentsel dönüşüme biz oda olarak karşı değiliz. Bu soru bu anlamda benim için çok kıymetli. Birçok platformda Mimarlar Odası işte her şeye karşı tavrı izleniyor. Ben bunu hiç doğru bulmuyorum. Biz bu kentin içinde yaşıyoruz. Nerelerin ihtiyacı var çok iyi biliyoruz. Ama bunun akademik çevreyi de, yerel idarenin de belki bakanlığı da yanına alarak doğru projelerle, ranttan uzak projelerle gitmesi gerektiğini düşünüyoruz. Rantı açıkçası birilerinin tek taraflı kazandığı bir oluşum olarak tırnak içinde anmak istiyorum. Biz kent olarak kazanacağımız, ortak kazançlı olacağımız bir proje olması gerektiğine inanıyoruz kentsel dönüşümün. Bu anlamda umarım bu saatten sonra aynı yanlışlar tekrar edilmez. Halkın da içinde olacağı, tüm tarafların memnun kalacağı ve tüm tarafların işine yarayacak bir kentsel dönüşümü önemsiyoruz. Ama mutlaka kent önceliği olması gerekiyor diyoruz. Kentimiz öncelik, kente yapacağımız her şey bunun sorumluluğunu taşıyacak insanlar açısından daha fazla irdelenmesi gerekiyor. Başkanım, mimarlık evrensel bir meslek ve mimar özgün bakış açısıyla yaşama değer katan, en temel ihtiyaçlardan biri olan barınma ve sosyal yaşam olgusunu kurgulayan, yani hayatı tasarlayan kişi oluyor. Bu yaklaşımla mimarlık mesleğinin bugünkü durumu ve geleceği hakkında görüşleriniz nelerdir? Şimdi çok güzel bir cümle kullandınız. Biz mimarlık aslında yaşamı kurguluyoruz. Kişilerin yaşayacağı alanı kurguluyoruz. Dolayısıyla hayatı aslında kurgulayan bir meslek koluyuz. Açıkçası mimarlık şu an meslektaşlar arasından gözlem de yapıyoruz. Biz anketler de düzenliyoruz. Maalesef özel üniversiteden tutun da devlet üniversitelerinde açılan ekstra kontenjanlarla ihtiyaç üstü bir meslek
potansiyeli gelmiş oldu. Çok fazla genç meslektaşımız piyasaya atılıyor. Bir de şu var, bizim meslek kolumuz eğitim alanının öncelikle üniversite akademik eğitimde çok pratikle birlikte iç içe bir eğitim şekli. Çok fazla kontenjanla gidebilecek bir eğitim değil. Mutlaka bunun pratiği, işte proje kontrolü, analizi, maketi çok fiilen de emek verilen bir eğitim süreci. Bu kadar yoğun bir eğitimin çok ciddi kontenjanların olduğu sınıflarda verilmesine imkan yok. Akademik olarak teoride bir takım şeylerden bahsedebilirsiniz. Çok da bunu sorgulayan, gerçekten mimarlığı kavramsal olarak öğretecek bir yapıyı çok da veremiyorsunuz. Hocalarımız da zaten bu anlamda şikayetçi. Bu arkadaşların hepsi 4 sene sonunda eline her türlü projeyi yapabilecek nitelikte büro açma yetkisiyle, hakkıyla piyasaya geliyor. Bazısı ofis açmaya çalışıyor, bazısı bir takım yerlerde çalışmaya başlıyor. Ama yok, bu kadar ihtiyaç yok. Bir kere zaten 4 senelik bir mezuniyetle her bina yapabilir nitelikte olamıyorsunuz maalesef. Bu anlamda biraz yetkinlik biz aslında istiyoruz ve öneriyoruz. Mezun olur olmaz hemen çalışmak adına ofis hayatıyla başlamaması gerektiğini düşünüyoruz meslektaşlarımız. Bir kere bu kadar sayının piyasaya gelmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu kadar kolay değil, çok büyük bir zorluk, çok büyük bir meslek. Hayatı kurgulayan bir mesleğin bu kadar kolay elde edilebilir ve bu kadar çok olması gerektiğine aslında inanmıyoruz. Bu anlamda da ciddi çalışıyoruz biz aslında. Genel merkeze de aktarıyoruz. YÖK'le çok ciddi irtibatta olmak gerekiyor. Kontenjanları kısıtlamak gerekiyor. Çünkü mimarlık çok etkili ve çok güçlü bir meslek. Çok sayı oldukça bunun etkinliği ve gücü maalesef azalıyor. Biz meslek alanımızda çok ciddi daralma da görüyoruz. Bu anlamda doğru bir yere gitmiyoruz. Şube olarak çok ciddi çalışıyoruz bu konuda. Ama umarım ortaklaştırıp biz kendi örgütümüz genelinde bir çalışmaya dönüştürebiliriz bunu. Başkanım, Mimarlar Odası Bursa Şubesi olarak genel merkez ve diğer şubelerle olan ilişkileriniz nasıl? Şimdi Mimarlar Odası Bursa Şubesi 26 şubeden bir tanesi, önemli ve büyük bir şube. Bizim şubeler, diğer şubelerle hiçbir sıkıntımız yok. Çok keyifle çalışıyoruz. Çok da ortaklaştırıyoruz. Şimdi Mimarlar Odası da kendi içine çok ciddi bir dönüşüme girdi. Hatta 26 şubenin 13'ünde kadın yönetici başkan var. Biraz daha artık eyleme geçmek isteyen bir örgüt yapısı var. Biz şubelerle, başkanlarla görüşüyoruz. Daha eylemde ve hareketli olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Nedir bu eylemden kastım? Mesleki haklar, mesleki sorumluluklar adına ilgili bakanlıklarla, ilgili kurumlarla daha fazla işbirliğini istiyoruz. Yani bir takım haklarımızı tekrar kazanmamız, tekrar hayata geçirmemiz ve mesleki kontrol adına bir takım çalışmalara girmemiz lazım. Bunun için mutlaka ilgili kurumlarla iletişim içinde olmamız önemli. Bir tarafta da kamusal sorumluluğumuz var. Biz kent adına çok ciddi sorumluluk taşıyan ve hareket halinde bir odayız. Bizim diğer şubelerle ilintili olmamız çok benzer konularda benzer tavrı sergilememize neden oluyor. Daha büyük bir güç halinde hareket ediyoruz. İşbirliğimiz de çok güzel. Ortak çalışmalar, pandemi nedeniyle bir süre fiili çalışmalar askıya aldık ama biz ortak çalışma, ortak workshoplar, ortak geziler, birçok kurguda aslında hep beraberiz. Şimdi genel merkeze dönersek, genel merkezde biraz değişim artık şart olduğuna da aslında inanıyoruz. Genel merkezin daha şubelere yakın temaslı olacak kişiler tarafından yönetilmesini istiyoruz. Biraz daha şubelerin ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda hareket eden genel merkezler istiyoruz. Biz biraz genel merkez ölçeğinde bu anlamda eksiklik görüyoruz açıkçası. Eleştirilerimizi hem raporlar vesilesiyle hem de ikili temaslarla aktarıyoruz ama biraz daha harekete geçmenin zamanı. Çünkü artık konjüktür de çok değişti. Birebir temas, birebir iletişimin önem kazandığı zamanlardayız. Bunu açıkçası önemsiyoruz. Genel merkezi bu anlamda ben de eleştirmiş olayım ama şubelerle biz bu anlamda güzel bir yapılaşmaya gideceğiz diye umuyorum açıkçası. Beklentimiz o yönde. Başkanım, son olarak eklemek istediğiniz bir şey olur mu? Gazetemiz aracılığıyla Bursa kamuoyuna vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Evet. Şimdi akademik odalardan bir tanesiyiz. Biz Bursa çok şanslı bir kent. Çünkü tüm akademik odalar bir tarafta toplanmış durumdayız. Biz kente dair tüm konularda ortak refleksle ortak hareket edebiliyoruz. Övünüyoruz açıkçası akademik odalardan bir tanesi olduğumuz için ve etkin bir odayız. Bursa halkı çok fazla akademik odaları bilmiyor. Daha fazla tanıması gerektiğini düşünüyoruz. Biz açıkçası her konuda ücretsiz danışmanlık veren çok doğru kimlikteki kişileriz. Biraz daha bize ulaşılmasın, biraz daha bize
yakınlaşmasını bekliyoruz aslında vatandaşın da. Pek çok konuda destek verebilecek, pek çok çalışmada katkı koyabilecek nitelikteyiz. Yerel idareler bir kısmı evet bu anlamda taleplerini gerçekleştiriyor. Fazlasıyla ortak çalıştığımız projeler oluyor ama daha fazla akademik odaların çalışmaların içinde olması gerekiyor. Kentin de halkın da daha fazla bilmesi gerekiyor. Biraz basının bu anlamda rolü büyük. Bizi yakınlaştırmasını, fırsat vermesini önemsiyoruz açıkçası. Biz öteki değiliz. Biz de bu kentin ortak paydaşlarından bir tanesiyiz. Bu kenti birlikte yaşıyoruz. Bu kentin her iyisi kötüsü hepimizi ortak şekilde etkiliyor. Bu anlamda hep beraber kent adına ne yapabiliriz? Daha fazla bir arada olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Akademik odalara daha çok fırsat verilsin diyoruz. Sağ olun başkanım. Çok teşekkürler. Rica ederim.